Tuni hin phatchom kikhen bang le le, insung khat kisem le ma ahi pa le, ka chanu le atunna lama, pa phatah a, ai tu te ding kan. Bye bye bol tang. hahsatna ipi um am? Ti anga kahin don ahi. Ama Manggoulim hi Pathen houbung dan thenga nakichenpi nom tabeh hinam? Adam le aveiset phat in jong, Ahau le aveichat phat in jong, ama hi ngailo a, vetkol a, nahinkho sung jousea tahsan umtah a kichenpi dinga nakitep hinam? Tua kon. Thinan eikhen kahsea dingin. Thinan eikhen kahsea ding. Hiche thu a hin. Hiche thu a hin. Kitepna thu. Kitepna thu. Kaphong e. Kaphong e. Kei Jairinmoi hin. Kei Jairinmoi hin. Nang Manggoulim hi. Nang Manggoulim hi. Kaji dingin. Kaji dingin. Kahin kichenpi tai. Kahin kichenpi tai. Tua kon. Tua kon. Thinan. Thinan. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Hiche thu a hin. Hiche thu a hin. Kitepna thu. Kitepna thu. Kaphong e. Kaphong e. Lhagao Theng mina kahin phondoh ahi. Pathen gopsa chu mihem in suhkhen hih hen. Amen. Hivaituk kan unau Manggoulim le Jairinmoi hai, nupa ni dinga nangin i enkol in, mal i som lei in, i hmingin Pa Peng lawmthu kan hung hril che a. Hivaituk hin nangma hrit le i kohran thianghlim hai hrit in inneina thu an lhung a. Hi inneina thu an lhung hai hi Pa nangin hung hritpui in, nangin hung suhkhet pek dingin kan hung ngen che a. Chun nupa hringnun an hung hmang channa ding ahin, an nupa kara nangin alai a Isu lalna hung chang dingin kan hung ngen che a. Chun Pa, rila ra nau malsomna khom pe in, mateng pei a ringna kal an hung choina khom, Christian sungkuo indik tak hung indin suhtun hung ni ngei theina dingin, nangin i lampui indik hai chu inmutir in, thrui in, umpui ding le, an mamo le an chul ang pei in taksa le lhagao malsomna an chunga athar takin hung vur pei dingin, an ta dingin i lunginsetna le i thangpuina kan hung ngen. Mounu in bensihna. Anung jui wala. Slipper kibu tong ga, um lo ham. Ka slipper ka bu le ka gel.